Uqambuliswano phakathi kwe-ANC ne-DA olumalunga nokuqashwa kogqirha baseCuba luyaqhubeka. I-DA ithi lo msebenzi uziselwe abagqirha ubungenziwa ngogqirha balapha ngemali engaphansi kwale iselichithwe kubo. Ngakwela icala i-ANC ithi eliqela liphikisayo lidlala nje ipolitiki ngexa kusiliwa nobhubhane ongazange wabonwa kwelizwe. There's no other country in the world that can surpass Cuba in terms of managing outbreaks and pandemics of this nature. Even first world countries, Italy, UK, Spain, they are currently relying on the expertise of the Cuban doctors because of their public health approach and knowledge. I-DA ithi amalungu eParlamente kwakufanele enikwe incukatha ezithe vetshe ngoziswa kwabagqirha baseCuba kweli kodwa zange yenzeka lonto. This was a service being bought from the Cuban government. And then again it begs the question, could this money not been put to better use domestically, using the expertise that we have here? And then where we fall short, we can then always augment that by using other expertise. But to roll out hundreds of millions of rands to the Cuban government at a great cost when there are our own specialists in the country who are sitting idly wondering when they will be called to service is actually an indictment. Udlomo uthi amalungu eParlamente axelelwa ngumphathisi uZweli Mkhize ngabagqirha kodwa ngexa oluqambuliswano luqhubeka abagqirha bayi-187 baseCuba bayaqhubeka ngonceda amaxhoba alentsholongwane yecorona kulo lonke eli. Manelisi Dubase wendaba ze-SABC eParlamente eKapa.